Nyob zoo nawb. Rov qab los hais nyob zoo rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws rau lub sij hawm tshiab no. Kuj yog tias kuv tus niam tsev thiab dab laug thiab niam dab laug peb tuaj mus teb no ces peb tuaj ces tsheb kuj piam na, ces peb kuj kho kho dab laug lub tsheb tau ces lig lig lawm thiab tshaib tshaib plab lawm ces dab laug thiab niam dab laug thiab kuv tus niam tsev peb yuav los mus txhom ntses noj na. Peb yuav los mus txhom ntses hauv tus me nyuam kwj deg nrov nrov hauv no, ntawm lawv cov qab teb xaus nkaus ntawm no na. Nej cov niam cov txiv tsoom me phooj ywg sawv daws los peb mus txhom ntses noj ua ke thiab seb puas laib dab tsi, los puas yog puas laib ntses coj los noj su. Tuaj txog ntawm no ces peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau peb zos lawv kuj tuaj luaj teb qhov no, luaj teb ntau ntau li. Lawv nquag nquag ces lawv luaj teb ntau ntau li. Tag nrho tej no na, tej no los mus rau puag pem no tau lawv yuav luaj cog yas tej. Mus qhov no nrad ces peb muab tsheb cav tso qhov no ces peb ua ke mus ko taw mus qhov no nrad mus txhom seb puas tau ntses coj los noj su nyob rau hnub no thiab. Kuj yog tias mus tom teb los tsis paub mus nrhiav dab tsi noj su thiab, lub sij hawm los twb lig lig tav su lawm ces yog li ntawd ces, thiab tias yog li ntawd ces peb nrhiav seb puas tau dab tsi noj su kiag tso noj me ntsis su peb mam li mus tom teb, txawm cog tau khoom txhia laj txhia xwm me ntsis me ntsis xwb los xij peem rau qhov tias tuaj lub tsheb ho piam lawm thiab ces ho muab sib npaj sib npaj ces yeej lig lig lawm thiab ces peb ho npaj me ntsis su noj tso peb mam mus tom teb no na. Nej cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws los peb sib cog mus ua ke. No ces peb yuav mus txhom peb tub ntses noj su, kuj yog tias kho lawv dab laug nkawd pab tsheb ces peb tuaj nres tsheb rau puag tod, peb tuaj nres tsheb puag tod ces peb yuav los mus txoj kev no rau puag nrad na. Peb mus txoj kev no rau puag nrad ces peb yuav mus txhom ntses rau puag nrad thiab peb yuav mus nrhiav zaub noj tso peb noj me ntsis su tso. Peb mam mus tom teb thiab kuj yog tias yuav rov qab los deb, yuav mus tod los deb thiab ces noj me ntsis mov tso thiaj muaj zog mus no ces nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws thiab tsoom saib sawv daws ho los caum peb mus txhom ntses thiab ho los mus seb puas laib ntses noj na. Nej los nrog peb mus txhom ntses seb puas laib ntses ci rau peb noj su rau tom tav su na. Ces los peb mus ua ke os. Tau ib ntus no tsis tau muab ntsev pub niag nyuj no li, nqhis ntsev. Ua koj niag nyuj no ces cia li yuav tshiav kuv li. Zoo nkauj tshaj yom. Txij li thaum uas dab laug lawv tuaj luaj sab ntug dej sab tim ko kuv thab tau tuaj li os. Peb yuav mus qhov no mus rau puag nram txoj ncauj kev liab liab, peb mus txog ntawd peb nqis rau hav dej xwb os los dab tooj yom. No thaum ib mas lawv tsis tau muab luaj no ces nws fab fab ces nqis tsis laib, tab sis no lawv muab luaj do do ti nkaus kwj deg ces peb txhom ntses xwb, tes txhom xwb thiaj li tiag. Tuaj txog ntawm lawv lub roob teb no ces sawv daws luaj teb ntau ntau qhov txhia qhov chaw thiab tej me toj roob hauv pes no zoo nkauj thiab npaum li yuav muab tsom yuav muab kiv ib lwm ncig. Thoob plaws tuaj tej toj roob hauv pes roob hav tej nyuag huab zoo nkauj no rau peb sawv daws tau saib tau pom thiab na. Tsoom me phooj ywg cov niam cov txiv ib tsoom saib sawv daws na. Peb teb chaws no ces ob hnub no los los nag ces huab ces tsaus nti li no xwb. Los mus rau qhov no ces yog ti ntiag puag tim lub dawm tim txoj kev tsheb puag ta peb tuaj na, cov teb uas qhov muag ntsia pom no ces nyob ntawm qaum kev tsheb xwb. Los mus rau sab roob loj no los huab tsaus nti. Me noog me daum quaj ntsuag qees xwb. Tseem muaj tus no yog kuv tus me nyuam nyuj thiab, nrog rau dab laug ob tug thiab. Yog tuaj ua leej deb tas tas li, nej mas leem dhau me nyuam nyuj. Tsis caum niam caum txiv li no nej na. Caum yus cov kwv cov tij nyob puag nram dav liaj xwb me tuaj leej puag tom tej no li hab. Peb teb chaws no ces toj roob hauv pes zoo li no, roob loj loj nyob puag saum no tiam sis huab ntau ntau ces tsis pom lawm os. Yuav taug txoj kev no mus rau puag nram hav dej. Txoj kev no kuj yog ib txoj niag kev uas cov dab laug lawv tuaj luaj teb nyob rau sab tid ces lawv tho thiab lawv khawb tuaj mus thauj nplej xwb na. Nyob teb chaws no ces nim no leej twg tsis muaj liaj ces ua teb xwb ces no tsis tshua muaj teb nyob ze kev lawm. Cov khawb tau zoo nkauj kawg thiab. Lawv muab hlau khawb xwb na, muab hlau khawb siab kawg thiab no, ua txoj kev siab siab ces muab hlau khawb xwb. Puag pem no tuaj, niam dab laug no cas kho siab thiab, niam dab laug nrog nraim los cas kho kho siab thiab. Tsuag koj niam, koj tsum pheej yuav ua dab tsi ua qeeb hnyav tau mus koj. Tsuag, peb mus ua ntej hauv hav dej, tsis tos koj lawm. Tej kev ntses khwv khwv, tej kev uas lub neej thaum ub es cov laus es yuav tuaj mus, ib tug hluas yuav tuaj mus yos ib tug ntxhais los yog ib tug hluas nkauj nyob rau daim teb sab tid es tuaj taug cov kev no tuaj mus na. Ces ob tug dab laug thiab niam dab laug nkawd no ces tam sim no tab tom zoo yam tej ib khub hluas nkauj hluas nraug los yog khub txij nkawm sib sib hlub tuaj mus ua teb ua ke na. Khawm nkaus tes li no thiab. Nqis kab toj no pais los puag hauv no rau puag tim lub tsev tim no, kuv tus txiv tsev thiab dab laug nkawd nyob tid. Ces wb kuj tsis nrog nkawd los hav dej los na, wb los saum txoj kev tsheb saum no, lawv khawb txoj kev tsheb no tuaj rau tim lawv lub tsev teb tim no. Ces wb ho yuav taug txoj kev tsheb no mus lawm puag tim lawv lub tsev teb tid. Kuv tus txiv tsev nkawd nyob puag tim lub tsev teb no na. Ces wb yuav mus lawm puag tid seb peb yuav noj su ntawd tso los seb peb yuav cas lawm. Yuav taug txoj kev no puag nrad mam mus rau tim lub tsev teb tid na. Pais no rau puag tid. Lawv txoj kev tsheb no ces lawv tho tuaj kawg rau qhov ntawm no na. Tho tuaj kawg rau qhov no ces lawv twb luaj teb tas li no li. Pais rau tim no. Lawv xav laj kab tas no, lawv xav laj kab no rau qhov tias lawv tsis pub nyuj mus rau puag sab tim lawv lub tsev tim no. Tim no ces lawv cog tsawb cog kab tsib, cog ub cog no tab sis kuv tus txiv tsev nkawd tias peb tuaj txhom ntses noj rau ntawm tus hav dej no no ces xyov puas laib ntses los tsis laib li. Kuj luaj teb rau ntawm ntug dej no, tseb cov nyuam zaub mos mos no, nkawd txhom puas laib ntses ne. Pab saib seb kuv tus txiv nkawd txhom puas laib ntses. Dej nro nro, dej nro nro, txhom tsis laib ntses li. Yog tiag, ces zaj no tsis tshua nro heev a. Tau tus me nyuam choj no, tus me nyuam ntoo no mus saib tid. Lub kaum suab no mas mov zoo nkauj tshaj plaws. Lub no yog mov thij ntsuab na, lub no na. Lub no yog mov thij ntsuab os, tsis yog cov mov thij liab na. No yog cov mov thij ntsuab na. Puag pem kwj ha teb pem no ces kuj tuaj pom lub mov thij no, tuaj txhom ntses noj. Lub no yog lub ntsuab xwb, tab tom tau ob tug koos mov zoo nkauj. Lub no yog mov thij ntsuab. No ces mov thij liab ces muaj tsawg tsawg xwb no. Ces kuv tus txiv tsev nkawd hu hu wb tas zog li na, hu hu wb tas zog li tab sis mas nkawd los hauv hav dej tab sis wb los saum nruab nqhuab sis wb caum caib nkawd li thiab. Nkawd kuj los nyob los so pem lub nyuam tsev pem tos wb thiab. Wb mus seb peb yuav noj su li cas na. Nws lawv cov tuaj ib daim teb kho kho siab ntim ntim roob ntim hav nyob rau puag hauv hav tais hauv no yom. Txhom no peb tus me nyuam ntses na, tseem ciaj ciaj na. Txhom no peb tug tsis muaj ntses loj ntses zoo nkauj lawm thiab os, dej me me ces tsis muaj ntses loj ntses zoo nkauj lawm, peb tus me nyuam ntses no xwb. Los muab coj los ua xyaw kua thiab, ho los txog ntawm tus dab laug daim teb ntawm no ces dej no peb lub txiv lws xyaw thiab na. Li ntawd ces kuv tus niam tsev tab tom muab phais na. Nrog peb phais ntses, ces tsis muaj ntses loj thiab, hnub no ntuj los nag dej nro nro ces cov ntses loj tsis puas tas no ces txhom puag tim tej ntug dej nro nro tas zog ces txhom tsis ntses ces txhom lawm tug me no coj los ua xyaw ob lub me nyuam lws rau peb noj su tav su no. Xyaw cov txiv lws no na, dab laug tab tom muab hau siav me ntsis, muab paim paim no ces mam li muab cov ntses coj los hau xyaw na. Sim no ces cov ntses npau npau lawm na, ntses thiab lws npau npau lawm, ntxim qab kawg thiab os. Txhom tsis tau ntses loj los tau me nyuam ntses dawb xwb los yeej ntxim ntxim qab kawg na. Ib teg muab npaj npaj tau rau tau no los nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws los peb koom ua ke os. Tus niam tsev thiab niam dab laug nkawd tab tom yuav rau mov npaj su rau peb noj na. Tsoom phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws los peb koom ua ke na. Noj su noj mov puag tom tej me tsev teb me me ua sab ua sua. Dej me nplooj tsawb coj los pua li no xwb. tso laib kiag li no na, ntxim qab kawg, me nyuam ntses dawb xwb los ntxim qab kawg nkaus li os. Ntau kawg thiab, tseem tshuab ib qho me tom lauj kaub no thiab. Tiam sis lws ntau xwb. Noj lws nyob nruab liaj nruab teb na, cov lws no ces lws cog puag pem tej teb no xwb. Nej cov phooj ywg cov niam cov txiv los peb noj ua ke. Koj niam, saj lws saj ntses zog puas qab. Tsev yuav laib saj lws kuj zoo siab kawg thiab luaj ntxhi qab kawg los. 1 moos tawm 2 moos os koj niam. Los peb noj mov, los peb noj su, noj cov me nyuam ntses me me, hau xyaw cov lws. Qab kawg tsis tau noj hau xyaw lws no tes. Nyob puag tom lub me tsev teb ntxuag rau tej me quav teb quav poj, quav nyab twb lwj tsis tau tag na, tsoom phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws na. Cua nplawm ntws xwb, yam kho siab zim thiab xwb. Yus lub niag neej Hmoob no ces nyob nrog tej nruab liaj nruab teb no tas mus li xwb. Noj mov, noj tooj. Peb noj mov ua ke na, ces tshaib plab thiab tam sim ces Cwb Cwb thiab tus txiv tsev kuj txhom lawv tus me nyuam ntses thiab muab hau xyaw ob peb lub lws ces peb noj mov na, peb noj mov ua ke os. Dab laug ces dab laug tseem yuav noj ib co lws nyoos thiab na, cov no ces yog cov lws nyoos nyoos xwb xwb na. Noj lws nyoos ntses, nyiam noj li no. Noj lws nyoos lawm, ntsws kua txob, ntsws cov kua txob no no, cov niam rau kiag los rau ntawm no seb. Cov kua txob no ntxuag rau, kua txob los tuav yam thaj mab xaj xwb, tsuas yog tias muab ntses peb nuaj xyaw cov kua txob no xwb na. Ntxim qab tiag tiag. Ces los peb noj ua ke na, tsoom me phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws os. Los peb noj su ua ke. Es luag tej hais tias noj qab noj tsuag, noj nqaij noj zaub tsuag, noj ua dog dig xwb los, caw caw nej cov niam cov txiv tsoom me phooj ywg sawv daws tus hlob tus yau los peb noj ua ke na. Tshuav me zaub me ntsis rau dab laug kheev kheev na. Ces dab laug kheev me ntsis, peb noj, kuv tus dab laug twb noj tsau thiab kuv tus txiv tsev los twb noj tsau os. Ces los noj tsau no na, cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Yog no ces lub sij hawm ntev ntev tas zog lawm ces peb mam ho los sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab tom ntej no txuas ntxiv na. Sawv daws nyob zoo os.